Enfin le soir, ou dans les ruelles hors des devoirs, un rendez-vous journalier se terre dans le noir. Cette entrevue, j'en parle et reparle, et mes amis m'y rattachent. Elle est devenue mon image et mon envie. Tout le jour, je suis un caméléon s'agrippant aux branches, qui n'accepte de stopper sa couleur quand la présence se franche de celle qui m'a fait salope, mon vice, mon seul macadam, de celle qui ne sort de sa ruelle que pour raviver la flamme. Enfin ce soir, elle me rejoint, entre les murs des abîmes. Elle sent la supercherie de l'homme, et à tout instant infime, on la traite de MST. Elle ne me dérange absolument pas ainsi. Elle est traquée, elle cache son jeu, elle n'a pas d'origine, moi aussi. Plongeant ma bouche dans ses addictives allusions, ses programmes de mirage, de portes ouvertes de vision, ses tentatives tout éphémères de faire de moi un surhomme, je lui confie parallèlement mon malheur d'être un homme. Toute pleine de piété, elle-même caméléon mon absence, elle me rassure, m'en trouve ses lèvres emplies de luxuriance, et tandis que je jette mon âme dans le fleuve des répugnances, je libère mon crâne de son mal et l'embrasse sans prudence. Déluge! Seule elle est ma constance et ne me juge pas. Chétive torrentielle, prête à s'envelopper de tous mes tracas pour le plaisir immoral de l'autodestruction, ce vibrant exutoire, puisque personne ne sera là pour me voir. Et si, me glissant au fond d'une allégresse que nul ne peut visionner, j'entends mon cœur frapper contre le monde des damnés, avec la puissance d'un champ de bataille impossible à déminer, tellement avide d'aimer, déterminé à me supporter. En glissant, j'entends aussi quelque part le mot enfant qui pleure, lui qui n'a jamais eu besoin d'une quelconque liqueur pour oublier ce qu'il était. Lui qui se situait au beau départ des grandes frayeurs et ne savait pas les ravages, et les trahisons et les toxiques fleurs. Dès 16 ans, en glissant, je me racontais les aventures du chaman stellaire. L'esprit emporté ailleurs, mon ailleurs, exilé de mon propre univers. Où mer, montagne, village résonnent tous comme des farces. Où navire Saint-Bernard clocher vole au-dessus et en face. Mes choix dans tous les sens et pas entrer mon terme avec les logiques du monde, ces pièges sociaux modernes. J'aimais bien plus la compagnie du chaman stellaire, son chien noir, son dragon celtique, ses taureaux rouges de colère. Lorsque me viennent des dérivations, sans contrôle d'identité, franchissant les frontières grâce à la lumière des lunes santées, j'affronte mon cerveau, puant la sueur, serrant la mâchoire, prêt à entrevoir, à découvrir la profondeur de mon désespoir. Seul, absolument seul, mes amours carnassiers me remettant à ma place. Révélation? Peut-être illumination? Le caméléon se casse et se recolle dans une flamboyante cérémonie avec ses démons. Personne dans mes souvenirs n'est invité. Quiconque flipperait à fond et à pas de loup, mon sommeil ou mon estomac sur ses talons m'extirperont du songe nocturne qu'est le massacre de mes illusions. En glissant, je craindrais la paresse des traqués flous, en dehors de moi-même, qu'il est si bon d'être au fond du trou. Je lirai entre les lignes des comportements et événements pour oppresser, décompresser, dialectes inconnus et tourments. De gros oreillers accueilleront ma descente, sucés jusqu'à la moelle par mon dégoût d'adulte, avalant le mégot de mes défaites personnelles. Mais je sais qu'une fois encore je survivrai. Oh toi, ma déesse impure, comme avec toute femme, il faut doser pour éviter l'ultime mesure. Alors, les tribus que commande le chaman stellaire s'élèvent et proclament l'avènement du grand bison. Encore une fois, je me relève. En attendant, je rêverai de routes entières avec des exécrates, des 4 voies obscures, parfois éclairées de lampadaires malades. Entre rêve italien et rêve australien, je prendrai mon essor, cherchant la liberté dans le danger, faisant bien plus confiance en la mort qu'en la vie. Œil tournant, haut en couleur, laissant vaquer mon instinct. Je le sais, et j'en pleure parfois, mais mon corps ne contrôle plus rien. Et mise son salut sur ces routes bordées de forêts incendiées, je le sais et j'en pleure, mais le compte à rebours a commencé. Tant d'énergie, de projets, et si peu de temps, tant de statues coulant au fond des océans. Cascade de sang, cerne canyon, dérive du continent, sans que je me demande si j'aime ça réellement.